ปทอมท่อมดาวเกตส์บีทำไมสบู่กันหลอกลวงเกตส์บีช็อคกิ้งไอส์เฟลกำลังสมาร์ทเฟดองกำจัดแบตเตอรี่และชิมมุ่นและปนาวเหมือนคลั่งคลุนตรวจเช่ซ่อนสายบ้านอยู่มังบีเฟสตามองไปประเทศญี่ปุ่นกรมฮอนทานิดานีมีลูกเครื่องสังหารมพรอนัดประนัดคล้ายถนอลำรับอภิชนนำโชปีประเทศอิตาลีทานิดานีเครื่องสังหารมพรอนัดลำรับอภิชนบองการอัตนัยเรียงรอดไงจะมวยฟุตแพนด้าสิบเพื่อใช้ห้าประเภทมารอยหกสับตัมปอหนึ่งปีรอยตัมปอมินกาอัปเดตดัมลางกำลังสันหลักปีหกสับ GSM เติร์ดเจ็ดสับ GSM เพื่อไอกระดาษมีสับเพียบระลุงกระดาษกระลาพลื้อจับบักงี้สุดสดใสจึงหมุนมันดานเหมือนเรื่องเบิดใช้ห้าชื่อจำเริ่มดอลล์ดัมเบย์อนาคตลูกเนี่ยสหกาอุปทอมดาวแคนดิชิโคลเลเจนไฟเบอร์บุญไงมือกันจอบดัมเบย์สไปค์พลื้อทลักบาปูริปสมาร์กรุ๊ปสไตล์กรุ๊ปโหมดสำหรับบาร์ต้นสมัยมีเนอร์ลาวาคอนตักทอมจีดซีฟานกล้อบอพอดสำหรับสกปรกหนึ่งทีสรีฟันซีซั่น3บ้าจำเรียนสู้จำเรียนสู้โอ้ยใจจางสะอาดมองเงินโอ้โหใช่ไหมไอ้กับมันธรรมดาได้จังท่าชั่วได้จังยี่ห้าเลยลอยเลยสบายสบายลอยคลางมาเฮียไหนนี่ยังจังยี่น้องตั้งไงนี่ยังจังจุ่มเรียงมาบัดชุนเฮียมาโอ้ควันเคยสะไฮไลท์จังเฉียงไอ้มองน้องจมูกน้องหมดสักคือจังดักมาบัดชุนจมูกบองพร้อมแล้วบองใส่กันอยู่จ้าบ้างเหมือนได้แล้วนะเมื่อชมมาให้ยังชมนาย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 เต้เต้เต้เต้เต้มันแสดงประสาทไฮไลท์สมองจริงไอ้ชายอย่าทวามาแก่มันถอยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะชอบชอบชอบชอบชอบชอบชอบชอบสะโหดนายจังที่โหดนายแล้วแกมันจริงที่ประดับซอยมองยังไงจูนบอตสาหรือกับจูนบอตมือเงี่ยสาวประสาทไฮไลท์เรื่องบักย่ำย่ำเลยย่ำย่ำแต่เต้นแต่ไฮไลท์เลยย่ำไม่มาเธอมาสาบย่ำไม่เติร์ดตังไปเรื่องเกลิมสาแล้วจังยังหาเลยดาเตอร์เกงจังมองไอ้บ้าเตอร์เนี่ยเซ่มันฮาเตอร์มองไอ้กระมือไม่ยอมเลยใช่ไหมให้นั่งนั่งนั่งจังยังท่าคอนหื้อย่ำสาวปนนั่งเติร์ดย่ำแต่มองเนื้อหมวยสิมองมองไงนั่งเติร์ดกี้ขอยยังอันใหญ่ส่องไอ้ขอยขนมใหญ่หมกหื้อย่ำมองแต่ได้อันได้มองเบอร์สาบเก้กับเนื้อจัดเก้เติร์ดง่ายแถมตามท้องเติร์ดไฮขอมือจุดดักบองสมรักท้าใบเปล่าย่อมจับดักจังย่อมจับดักจังจังเยอะแต่หน้าเธอเต้าเยอะเลยตาหน้าเต้าอัดคอเลยจังย่อมใบไม่เตี้ยกับย่อมมัดคอได้เบิร์นแยบขอไปบองไอ้จังมันนึกมันกูหอบอาได้ยังหรอบึ้มได้มันนึกเธอการแบบคืนปีบิชนะไม่ก่อกรอกไว้ชนินีเกตังเหมือนกี่ขอเกลียบสังแม่นตาไหนหัวไงนั่งเตือนย่อมไปข้างอยู่ตามท้องมันเนี่ยใบโดนย่อมดังเหมือนนึกไอ้ยังเนี่ยนึกน้องแม่ดองติ๊กตัวรอบองโอนแม่จังติ๊กไอ้ติ๊กกันเถอะจังยงใบเมกันยังมันคลอได้ตึงเป็นเอกหอขมิ้นเนี่ยจุดโอ้น้องชูได้ยังไงเขาตื่นเลยไอ้ชูกันแล้วเจ้าชูก็ต้องเบี้ยวที่ปันแม่นะเมื่อเบี้ยวเมื่อไหร่ก็คือจิบกาวแม่ยังได้หมองอย่างนี้ยังไงมีโอ้นายขอหน่ะหื้อประกาศร้ายกันอยู่อ่ะมีโอ้นายประกาศไปที่โอ้โหสตาร์ทแล้วโดนจีจังไฟกับหลายครั้งนั่นแหละแสดงปลดดักเลิกช่องมองไงให้ดักตะเปกช่องเชียงบ้านบุญบัดเถอะไอ้หน้าตั้งแต่ช่องประกาศไว้แต่ซามีโอ้นายในประกาศสคริปต์กันดักมากไม่คือมองนายเถอะปนังเยอะเลยให้พ่อขอเกจังประกาศท่าร้ายอยู่ที่หน้าเก้เยอะแล้วกันอยู่นั่งไงไม่รู้สำเร็จมั้งเงี้ยเย้แล้วก็จำเรียงมั้งเงี้ยนั่งไงระบายตามปีเป้นะเย้แม่ระบายตามปีย่อมล่างย่อมยกกำลังกายกวาดหักลวกไปเลยฉะเตอร์ลวกเท้ากวาดเลยแม่ในมองในลวกไปเลยฉะเตอร์จงอัดซอนนั่นจำไหมจงนั่นระบายจงระบายเนี่ยระบายไอ้ขวดอัดจงน้องแซงอันนี้จงน้องแซงจะนอนนะปอลีเบย์ปอลีแพมจัดหนอนน้องย่อมได้ขบปอเอาแต่กวนด้านหนังยังแค่ฟังตะนึงใช่ให้เมียนตะเปนังฉนอนนั่งคือเมียนตะพอเล่งบุ๋นในเดบักยังบานเท้ากวนบานเป็นนั่งคือบักเราเอาพับดักกระบองกาที่ยังบานเท้าด่าแต่ยืดสั่งเสิร์ฟเสิร์ฟมองมันขึ้นกวนยงมันยิ่งแบบมันยงไหมแต่กวนมองในเท้านะกวนมันยงขึ้นกวนระเบิดอะไรกันนะท่าอับไปยืนกวยฉากได้แกมันดรากระดากัดหมกยืนไปขอฉากยงต้นโดมแม่ไม่ต้องการข้าวไปนั่งนั่งไปนั่งชกชกโอเคมันได้ท่าเชียร์บุ้มแผงบอสได้บอสโอนเตี้ยดังท่าแต่อยู่จีนอ่ะนะ
Tại nhóm kết thả bóng bốn ác, nhưng kết thả mình ác. Để sao ta cảm thấy si fan bao dương cứ đã ra cái dương mà rụp này cứ fan thì khoai vui. Chà. Tăng trong pi chân năm ấy đằng. Vui khá lắm bằng ta lấy xùm rạch bầm lo bóng bốn này. Yeah. Bùm đáy tha chuyện bắt vô thơ rồi tha. Để cho ai máu này. Bùm đáy hiệp. Mỗi si fan chúng ta chuyện nhà má này đâu máu. Mẹ bùm đáy chuyện vô thơ rồi tha. Lâu mẹ ông này chơi nào. Chà, lâu ông này chơi chơi chơi. Dạ, tại mẹ ông vô thơ rồi tha máu. Anh lên đi. Mong đi. Về lươn đi. Bên đi. À với đến nhà tao học như rung chấm thứ ban mà đòi hỏi chụp chụp bao nhiêu công phu đã ra chụp riêng nè nè vừa thật vừa tha ấy à dạ mình chạy xong lên mau mày ta đây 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 học như muối dạ ôi mình càng cá chẳng ai chơi khai chơi chơi nè ôi chơi mẹ ôn mẹ âm vi cái này à phê đi còn đây ngay còn được một lứa tha tên phụng thọ âm vi tha tha sẽ giáng trả được phần mình đây hả thêm chơi hai à bỏ lên chiêu cái mà steel sao hiện tâm sự chung một cây an mình bán kê bầu thang đơn hết sáng tư nét sao thử nơ tình trăm xuân xe cao nơ tình sẽ có kê ấy lắng tiêu tớ tớ tao mình bà yeah mẹ xôn mẹ xong mấy ai đó tam phất vẹn nó thử đại đối tranh mà chiến đã mất mình chơi thử chiến fan đang bị tù vô tay vẹn nó cứ bị ai đã vô mà chiến bom chát đam bọn nó sờ lắng nhung thật là chơi chuyển trai nhung nhung thọt ban nhung thọt bật ban đen bị phạt thang mưa sần bà ai dạ chúng nó chạy tiêu khang ở đây cái tờ bỏ tha trời tha style sợ có cơ nơi tờ đại rẻ xa style sợ đọt đai tại mà đón sợ khá lấy tờ rằng à bây giờ nơi tờ đai chứ cứ snam nhiều nhầm cứ nơi tờ đai à bây giờ căn tờ đai tiệm bỏ rọt trời nâng bà à lấy xong thế xong mà cha đám xong chiến bắt nâng tam âm vi thì tới đầm bay ơi mà cha copy chạy xong cài một ca nâng không á xong cài một cài chạy xe hông tôi chạy hổm chạy ca thế xong mà cài một ca lan chạy như thế chạy như thế chạy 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 Hãy lại chạm mong chuyện mong chê bao chút khi đây chạy đắm thôi tâm lên chiếc lơ hà ê đúng tâm sao mẹ quay bằng ánh thần chết à tâm lắm chị là toàn đích rách mà khi ấy lấy mân bà Yêu quê, yêu quê, yêu quê, cha ta bọn nó cứ là bảy khăn mình ta nó cứ nhóm cái thẻ hoài. Cha bên trong tha là nó trong vô bắt nó mà chuyện với nhau. Miền fan fan quạt chẳng hạn. Bọn chị đó nhầm giờ. Nhầm giờ chưa mỏng. Chẳng đi mẹ, chẳng ơi, vô bọn nó vừa lặng vinh yên chẳng. Chạy tha, bọn có bọn tha cứ khách vô mà chuyện chờ nó nè. Chạy tha mà chuyện chờ. Trong bọn tha nhầm xuống mà bọn này tiếp bọn tha ắt vô tới nhầm mỏng. Nhầm xong sắc tỏa tỏa. Nhầm chụp cái chắc tỏa mỏng. Nhầm chanh mắt cứ nhầm đi mỏng như này, nhầm chụp tỏa sắc tỏa. Nhầm xuống thôi mỏng. Cũng mấy vô cái đóng mà xe hả? Một xe mỏng. Mất prom ơi, trong chiến khô qua bản tỏa. Trong chiến khô qua bản sợ bài chết nó không chết mẹ ổn đẹp sơ buồn dọc nè buồn dọc nè bàn tay ai hòm hát đi cho được bàn năng nhung được bàn năng mở vì đám bà chào chạy thì tới cái hòm ấy là vì năng ông sao vì năng ông mở chạy sao thì đám trông tri đa mở bà ok bọn vô lần này cảm thêm vào dưới sạc gồm đoàn này nên dưới thật là tha tam ca fan còn require dạ bê đòi dùng ta chồng ấy ai đó bỏ xài mong tha đấy ban dù mới thử món ăn lan sĩ văn bà vậy ta về muốn nâng từ nguồn cô bà. Tị bày yeah, về chẳng ở khang cầm cái nghe quạt tẹt con bà mong của bạn đẹp từ quạt chẳng hết bà hay từ món ban hưởng tay hưởng chân vinh bạn ai cho mà bạn chà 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 lấy chà răng nữa răng nữa mong nói chà lấy hiền hòa mà nó và trong việc ta producer cứ từng đại tha to su để sao tại pe nó cứ chăm pe để đi cứ tha mi baby chẳng thể take care chẳng pe để bom ô địch khỏe nó cứ chăm pe quạt từ nguồn tam bắt thần chơi từng câu má mình trớ mình group à bà bạch ban thưa ấy tên việc không chơi tao bình năng mỏ trong vậy tha đập em mau trắng xoa mà giật mau bà ngày nay lúc không còn ăn chơi mà ọt men mong không chơi mà chơi mà chơi còn bao sổ hết tới trái lùi đụng còn mày hết tổn anh tới cuối lên mà cho chạ du với bong lại cái lửa quạt không mà chẳng cái này không mà chẳng lại đây tao bong sấy hai cái quạt mau ấy chẳng mới được hai mà đang là nát trái đang coi là nát lại nữa nơi khổ này nát trái nơi khổ mày cái phải làm đây nữa nở nở hai năm nhỉ nhưng xong bây giờ chẳng mới nhưng xong bây giờ ơi rồi gì lên gì gì lên gì men khe ga bọc bắn nhôm hai mình đại nổ đai cái mình máu của mình đại bây giờ mau mấy miên bạc chặt mà kia chưa bao mày mà đâu
à xiên đi bị chè lang lớn nào tập thái bờ xiên lên bẹt chọn một đại nhân lên thì thôi chân họ bên chỗ nó sụp mì xưa bằng đai, mì xưa bò, mì xưa bò. Cha mì xưa bò. Lớp chỉ có mình nhìn ái mày không? Mày còn bị hầm nhồi. Ta chặt tay cả, ta kiện tay cả. Thì tao mà nẹt luôn ha. Mình nẹt xong, bọn anh trộn đai, anh trộn chỉ thử chị cô lấy bông. Một bọn ôn mà. Nhôm ăn ăn vì khéo máu nhôm bông mà. Nhôm sập bẹ của bạn đấy. Chôn một muôn đấy bông. Có mấy, có mấy. Dây thỏa bông ơi. Nhôm thiếm áo thì mấy áo, bọn anh mọt mấy nhôm thiếm áo. Miền Nam mới để tao tê đằng thua tao. Nhôm trọt mà hỏi Nhôm trọt mà chẳng vậy ta châu cam thì mỗi mình thử make up thì thử sợ với nhông máu chẳng mà châu chẳng nó bong đục có mấy nhông sọc chất đọc luôn nhưng mà ngành thay một bọn ôn bọn ôn sao mình cứ bọn tay cả khăn ra bọn ôn châu tao vẫn đây từ tế ạ bà xin chỉ bọn ôn châu tao vẫn ban bóng cứ kia nàng tha bọn ôn làm này hãy cầm thi thử thử máu thì châu đi món à chuông cá màu cô mọc mấy hai từ cô tôi tiện chả cầm thi nhóm cứ riêng chẳng không bà môi tay mình crop bà môi tay mình crop pì bong fan mỏ nó bong fan mỏ mà sân trong người tha nhóm fan mỏ anh chẳng xong chơi mỏ anh chơi xong phía mỏ mình tích chứ bong anh bong tích chứ bong anh lấy chơi chẳng người ta tê lo trong cái này thiếm cái ai chôn bong thiếm cái ai chôn bong chá bong cũng khó bong anh sẽ lãnh bong anh vô bò đi bộ các bạn, nhưng vô bò đi bộ phun nào, nhưng biết chọc chọc này, nhưng biết là cọt nhọt đây rồi, nơi tung chuôi đây, tung chuôi đây, nhưng tao mới nhận được bay của bạn, không là con bay khè, không là con bay khè, bong bong là hoa đôi bộ phun, bong bong ai Việt Nam á, ai thay trong là bạc con, tung bóng là bạc con, bóng là bạc con, bóng chơi bóng chơi, là thấy tay men đấy, tay men máu bộ phun vô ai men máu không biết, bây giờ, xem ra chắc chưa, bong đang gặp bẹ đây là máu mày, tôi sôm đã đi chân sinh. Ây da. Ây da. Ây da. Ây da. Ây da. Tân men ấy xong rồi đến ai ai xuống hết nhớ. Dương chẳng là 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 chẳng ngay khoa xa chung trai tới tam cha trong tất cả mọi hàng lang luôn nhận nhận màu xương bà con là con bà ok bà khôi ngó ta nhóm hai của ta này ngồi đây ắt đăng tại bọn thưa si đi có cam thi thưa si thế này Chúng trai muốn quạt đâu được ấy, mình tập tôi nhông mới thua xin. Công bà tôi quạt bong, rồi đẹp của bà tôi quạt trà. Chào mấy xưa bong, ba xăm chê bong, xăm chê. Mấy xưa bong. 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 Mấy xưa nạt pancake à, pancake không dễ chút mà cái đang thay nhưng tầm bò nhưng thoát chút chơi ai còn camera cái thoát chót là hết ta là xong mày nâng hả cái thoát chót là hết ui nhưng không thay đa tôi gặp là khi anh máu mà anh vậy chắc nhưng lý mà nhưng cay giờ phải hay quá thì trong dung thì anh thích cái đó là bà liền cái đó là bà liền cái đó là bà thay nhưng không chơi ai mà mình thay nhau mày mà cô có cứ tên nào ở đây cháu kia tì chẳng tao máu cứ bằng đai mà chun mà đai vô lắm chẳng cứ dân thiếm cái ấy hơi xẹp ấy mong tại con máu cứ dân bỏ có bị ngại mong tạm biệt cô chẳng nhóm lẹ khách cả để nhóm khám tâm bỏ nó quật ban ấy mà ọt bàn tì cứ cồng ca nghe cho hiệp trong ấy ọt hai ban này chúng bông ngày bỏ anh play tập lập mà vinh khuyên camera khuyên nhưng bà em mẹ rõm là mày đây bây đại dương khơi camera khơi trong ngay khơi bồn bồn những nơi những nơi khơi nhà bây đại dương nơi ba thì môn đường hay là chật đi ta bây khác cái dương trong bằng hai anh luôn chỉ mỗi nâng tôi sẽ chôn đôi giày phen phen bây giờ này cái này còn bên đây để xả thanh nhung bên tay đấy chỗ càng nhiệt độ luôn chẳng có sao mình pì ta mất nơi ta tận tải lên chẳng hả bà cho bông là thá đai thọ mình cũng được cái thang ngay này muối sau mấy tập làm mà sao là bạn mới được còn lãng phí nè ấy chẳng thọp đại kết bị muốn mà thì vậy tới có miền plan đây kiểu là thằng miền bắc chuẩn miền để chiến rum khnì cuộc miền fan chờ nay để con nổ po tha cho oi miền chuẩn miền mui đại à lớn nưng cha hay mình thay dụ bắt bị muốn mà thôi có miền cầm nết đang đang mà ta đời xa lỡ qua thì vừa cha quạt đọ kia càng thì quạt tinh giáng bông
tâm tạo bề bi bàn tâm khuôn đó chân ai hiện quật hiện đi tích bao nhiêu số đã vậy chứ vinh cha bỏ ai tên tên này cha bỏ ai muốn trong tranh cho mình mấy bỏ ai chui ở phần đất mơ cho mình đứng thanh khen con chúng ta chơi chơi sai cha cái sau sai sai này chọn nó là món cha cho mọi người phần đất bắt mình mua một bát ở bắt học mới tiền máu nó ngay nhưng không đó bắt thằng trăng tê trăng trăng tê mồi cha mới tiền đấy mình mới nhưng không mà bỏ cả năm đi nữa rồi cha bà nó có nó phải để khi bố bong từng pin nó khơi đòn đủ sao rồi để ca pì đập cho nam môn chương để bong thua ai mà hạ chuẩn nó cứ ở sài lãnh cu bóc qua từng pin mình tên là dương từ mơ ở âm vi từ bốn tai chỉ mình đang thay từ bốn rồi giờ này thế đại bố bong từng pin ban sầm đại như mùi khỉ rầm lặng đủ sao rồi tạch không chơi mà một đi nhiều mà trong vậy đó mơ áo đấy mềm lên sao đây mà cái mùi cái phong à đấy giờ bờ tam trăm trăm phải tung ở cho nam phun bắt nếp tu sa ha karaoke cứ giống vậy tha từ nó nên ra sai ông bắt năng là bảy thì mới cứ bon từng pin này cho miệng hãy sa thằng ha được khi nào pin lên gửi một cái tiếp nhẹ sạc bà bây giờ ôi bà chân anh kia ta bà pin bay vậy không điều buồn này là được cam ở SB và nên chúng ta lọt đi cái nước lọt đi màu Australia mình bà chỉ lên nửa cao vậy lên nửa mặt nửa tay không rì một lần mình sao bóng sầm đại mình kia đưa không ai phun rì nó muốn hai bàn chân bật chân Australia bàn màu vẫn cứ dương bàn ở chân bật cho miệng nè bà mấy cái bóng kinh âm vi bóng này cao mình đập sang môn chân rầm nực cảm ơn này bà nước sao đây chờ nó mày này bóng bọt này thọt màn ngày bọt này đôi chi tại mà ngày cả lại cho nó nhóm mùi phải gì nhóm chiều pì dục á bà chiều nó spa hay thọt nát pì dương thọt ấm ví dương thời ngư bị phật hay bà quay pì bàn sầm mẹ nó đôi thứ đoạn đi những công ta đặt pì bàn sầm mẹ thì bật nè chứ ngồi cho dương thưa ca ở đằng ngồi pì dục mũi bàn chân bị cả lạnh thôi cá hay ngon mà đo tiếng nhau ấy chúng ta bay buôn để bàn kìm hay đường cá ọt bên bàn kìm thì lầm lá ngon của mũi cả lá từ từ dẹp chom ấy thọp đầu ngục nâng ô của bà cũng cứ ngục trẻ cắt cọt mũi á bọt lên miền ở sai với mũi đai được sai trẻ cắt nâng ở dù sao cọt ao dư ngờ sọ hiền không ai bọt đó sọ hiền có ho dễ bong chà mặt lên sọ không biết sọ y về đó mấy cái mình phải liếp con nhân nâng Phải chứ con thấy ông liếp một tích thoáng mà liếp lục à, khi này trong sở lắm sọc cô, cái này được chứ cô sọc cô, cái này được chứ cô sọc cô, cái này là producer hay đọc bé anh tâm đã dưng thà thọt tơ bởi sọc bông cơ hôm cơ hôm yên phương phương mình cơ hôm khăn ngay tay vì ạch phẩm, vì ạch xăm nâng bọt nâng chẳng á cơ, ơ dù là phòm tơ ô nào, dù bị tất đo tẹo cỏ sọc nâng hoa nó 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 nâng hoa áo kia chẳng nghe nè, nè coi lại trôi sẽ dùng plate bà bị ôi, em ta chôm, bắt cọ sọ đấy chúng mình, bắt cọ cái đứa ôi ra nè, đúng đó là, ôi bà cọ sọ ấy, bà, tại bên nưng chắp đam sài như nãy đứa còn nơi chỉ mất trôm crom nè lại thì, cảm nắng đôi chỉ, sài như ai, đôi chỉ ca hay còn, toàn ca, bên nơi ở toàn ca, bắt nó ở toàn ca, nhiều toàn khôi chất đây bên nưng rồi, bên ngoài cá nhưng khôi chất. Lấy xua khăn nó cả chân này khăn nó biếm chê nhưng ta pê để vô thơ rồi tha cá nhưng khôi chất khăn nó tha không bột đại cá ok mình bắt cho miếng môi tiết là môn năng tiết là phải chia này từng pi ở toàn lạnh như thế cứ bắt từ bốn kia để bao âm vi đây hay cầu kia cũng bắt nó cứ dương chỉ dụ vào vậy nè sát bắt này lời từ bảy ra hai nè lời âm vi chết đó cái lời âm vi chết mong trăm mát trăm này bắt này nít đôi khi tâm tranh vô lên nè tâm tranh từ bốn ai chỉ cho năm đôi khi một con bồn là cai vùng bốn cai vùng bốn cai bốn đang ngày đam cho năm thầm na cho nó cai chiêng bốn là trong cho năm mấy tuổi trong trăm ban tập bắt này nó pê đầy chặt ram phải lòng giả sự bớt đó tụi em chiêng nơi tam cắn đôi khi tam bọt lề bây giờ tam bọt tu được sao bọt nó tu nâng ngày bông dương chiêng tràn này cầm nét bớt nó đang là chân trong năm pi po ở mặt po luôn là cay là tổng ở mặt bọt này bà ô đồ sao đi tràn này cho nó nâng nhom cắn nó như mình cầm prap bà thay đắng ấy ba bông bà miên nhóm quần nhóm và chất bông chất sai một bát hay nâng cả nhà
bà từ riêng tam khai tam ấy khi ăn ao lôi của miền này à tới đó chẳng dương thưa tình nào tới dương chi taxi tới tây chân nón nữa bà dương từ chiều mà phe ai dương tới tới đó riêng chop chop hay pop cái tháng chạm tới bạc lôi cái lại khi chi tới đó cái lại khi ai chạm ở đập bê xua cho lại cái tháng chào chọn lôi cái bạc từ từ chơi lôi cái chim cái taxi cái ra đường à cái bạc sao thôi mà đang tay tầm miên á hưởng chân của cá cho nó nên sụp bò rồi ba ba hay dương không nơi cầm mi dương miền này cái tơ cho mùi đập bê trắng kê trong tham ấy cho hưởng bỏ kê hay của nhóm sủa tiệt bộ bong sủa lót khó hưởng ăn ấy thế mau tiêu mấy thằng mau tăng ăn lời đây chị đi mau tiêu mấy bát chớ chị ăn bát nước mùi tơ chả ok lỡ đừng lật về chia cuốn trong đang tham bằng đây tập lập mau với nơi rom nơi chiến ban để định môn ăn chân bọt dụ vậy nên tam đoan thứ nên mong rất than nên sẽ lớp pin a can tu ấy khi anh đã tua bông sen thằng bạt tới sợi để cho anh tua sợi cho sợi mình là muối tiết tê lấy chai ly mình nghe khẽ ly thùng to tới lấy nhôm bô một chát đó chồng bông tham bông sen thằng bạt các bạn này thỉnh thoảng đấy kia tao còn đỡ ok các bạn chào mừng bông Overtom thông đời Gatsby mây sẽ bố tiết lọc luôn Gatsby shocking ice veil cầm láng sầm áp phế đông cầm chặt bát trí đã chìm mũi lại bàn đàm mình khăn khốn trò che so sải bán chu Festa មកពីប្រទេសជប៉ុនក្រុមហ៊ុនថានេដានីមានលក់គ្រឿងសង្ហារឹមប្រណិតប្រណិតផ្លៃថ្មលំដាប់អភិជននាំចូលពីប្រទេសអ៊ីតាលីថានេដានីគ្រឿងសង្ហារឹមប្រណិតលំដាប់អភិជនបង្កើនអត្ថន័យរៀងរាល់ថ្ងៃជាមួយ Food Panda សៀវភៅឆៃហាប្រភេទ160ទំព័រនិង200ទំព័រមានការអាប់ដេតដំឡើងកម្រាស់សន្លឹកពី 60GSM ទៅ 70GSM ធ្វើឲ្យក្រដាសមានសភាពរលោងក្រាស់ក្រឡាភ្លឺច្បាស់ងាយស្រួលសរសេរជាងមុនមិនដានមិនរើសប៊ិចឆៃហាជាជម្រើសដ៏ល្អដើម្បីអនាគតលោកអ្នកសហការឧបត្ថម្ភដោយ Kenichi Collagen Fiber មួយថ្ងៃមួយកញ្ចប់ដើម្បីស្បែកភ្លឺថ្លាក្បាលពោះរៀបស្មើគ្រប់ស្ទាយគ្រប់ម៉ូដសម្រាប់បរិសុទ្ធទាន់សម័យមាននៅ Lavacon ទឹកធម្មជាតិ Sri Fan ល្អបំផុតសម្រាប់សុខភាពនិងរាងកាយអាចឆុងទឹកដោះគោបានប្លេ1 2 3 យើហេចូលហើយចូលហើយចូលហើយចូលហើយនឹងចូលទៅទីមួយអឺខាងស្កាន់ទៅកោយើហ្នឹងក៏តន់ចាញ់ឯងក៏តន់ចាញ់ឯងចាញ់ហ៎អត់គាត់ចាញ់ខ្ញុំចូលវិញសិនអីចាញ់យើងចាំចាញ់ហ្នឹងឯងខ្ញុំចាញ់ទេយើងឈរញុំញុំទៅទៅបានចាញ់មកយូរគេថតបានលឿនត្រៀមយើងជាយូរវិញវិញយើងត្រូវតែសប្បាយសប្បាយមែនកុំមានចិត្តខ្វល់ខ្វាយព្រោះតែខ្ញុំចិត្តនាំវាសប្បាយតែសម្រាប់បងវិចារដល់យើងឯងសេះៗយើងចាញ់ហើយមកបាយជឿត្រាដល់ចុងរងនៅពីបងបងเปียงนอสร้องชาญชายยืนตาขี้โอ้ยิงร่วมเลยสำบายตอนรูปแกเมกเมกกมรอลายนึงสนายหานมแต่ปรวยฉันดอมาเป็นแม่เป็นแม่ในใจยังจะอยู่แววไว้หากไม่ใจเตรียมสบายแต่ส่งยืนต้องเพลงแล้วนะมันเตรียมในจำในทึกออประสายชีวิตยังก็มีในยังจะอยู่แววไว้หากไม่ใจเตรียมสบายតាមពិតទៅបងប្អូនក្រុម EV Band គឺជាក្រុមចម្រៀងមួយដ៏ល្បីនៅក្នុងឆ្នាំកៅជាងបើយើងនិយាយពីសម័យបច្ចុប្បន្នដូច BTS អញ្ចឹងនិយាយមែនគួរចេះលើកលប់មកខ្មែរគេថាចេះចង់និយាយថាអាចក្មេងជំនាន់ក្រោយអាចអត់សូវស្គាល់តែជំនាន់ខ្ញុំវិញចង់បញ្ជាក់ទៅបងប្អូនជំនាន់ក្រោយថាអ្នក EV Band ដូច BTS ជំនាន់ហ្នឹងចឹងបាទចាញ់មុនជំនាន់ហ្នឹងចេះយើងជាធម្មតាយើងមានរៀបត្បិតត្បិតឲ្យយើងបើគិតតាមមើលអីរួមឯងដូចតែលើកដៃអញ្ចឹងមិនរួចបងអញ្ចឹងទៅជំនាន់នឹងលោយមកគេហ្នឹងចាំហើយចាំហើយចាំហើយបាទអត់តមានជំនាន់ហ្នឹងអត់តមានបាទយើងរៀបចំ
rôm chỉ cầm chân tê hay đập bên bộ dương đi chân tơ có bàn bài chân mày móng dương đang tới rồi vô thôi trái cái móng thôi trái cái móng thôi ចាំអរឡាពីតាពីតាអូតាណែមកតាបាទអូខេចុះកាច់ជំរាបជូនបន្តមកសំជួយបាទចាចឹងឥឡូវណរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើមើលរូបភាពបងទាំងពីរចាកាលពីមុនវិញទីផ្សេងពេលដែលយើងនិយាយដល់ EV band បងប្អូនសួរថាដូចក្រុមវិទ្យាឥឡូវហ្នឹងក្រុមជំនាញជំនាន់ហ្នឹងមិនទៅឥឡូវយើងមានរូបភាពឯកសារទៀតទៅមើលទាំងអស់គ្នាចាអូគេណាគេបែរទៅមើលថាជំនាញមានសបល់បងនិយាយមែន ចាចំនួនហ្នឹងគឺមួយស្បល់ហើយចំនួននេះក៏មានដែរបងចាក្រុមច្រើននេះក៏មានខេកចាយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះយ៉ាងមិនអួនបើដល់តែ BTS យើងត្រូវគេថាហៀងក៏មកត្រឹមរំលោក BTS និយាយក្រុមស្រុកខ្មែរសិនចំនួនមុនគឺយ៉ាក់ភ្លួរហើយយ៉ាក់ភ្លួរហើយពួកយើងហ្នឹង ແມ່ນພໍມະດານີ້ປະມານນີ້ດຶກຄືເດແມ່ນຄືກ່ອນແຕ່ປະຕິຕ້ອງຍັງຮູ້ຟີດແບັກຄືເຕັກຫຍັງຈັ່ງມັນມັນຄືໃສ່ປີ້ພໍໃບຈໍານີ້ຄືປະຕິຕ້ອງບາ ຈ້ອງສູ່ទៅປະຫວັດໃນການປະກາດກົມດຳບົງມູນເຫດໃຫ້ບານບ້ອງໆຕັ້ງປີ້ບານໂຈຊຽງກົມ EV ນັ້ນບາ ດາມ ຫຼາຍ ទៅ ຂ້ອຍ ບານ ສກວາລ ບ້ອງໃສ ມະເນຍ ຊົມ ບ້ອງຄວັດ ບາ ແຕ່ ລະ ຂ້ອຍ ບໍ່ ໄດ້ ຕະນັດ ຕະນົມ ໄປຄວັດ ໃດ ໃຫ້ ກໍ ក៏ធ្លាប់មានប័ណ្ណមកគាត់ច្រើនហើយគាត់ក៏បានធ្លាប់ដឹងថាខ្ញុំជាឈៀងជាអីចឹងណាហើយគាត់ក៏ធ្លាប់មកជាមួយនឹងប្រធានក្រុមគឺបងស្រីសវណ្ណាហើយនឹងបងវឌ្ឍនាអញ្ចឹងគាត់ដឹងថាយើងជាឈៀងជាអីគាត់ហៅយើងមកហើយយើងធ្លាប់ប្រឡងលោកអីចឹងណាយើងមកឈៀងចាប់ជាក្រុមចាប់ជាក្រុមហើយនៅរបស់ខ្ញុំចាំបានកាលហ្នឹងពួកយើងនៅស្ទូឌីយោបងសវណ្ណានៅមានអីគ្រាចណាបាទគឺពួកខ្ញុំនិយាយទៅ មានឧស្សាហ៍វិចារណ៍ហ្នឹងចំនួនហ្នឹងបាទគឺមែនតែនទៅគឺបងស្រីបងបណ្ណាហ្នឹងគឺគាត់កាន់មិចតែគាត់ស្រីណាតែគាត់កាន់បាទគាត់កាន់មិចគាត់ចេះថតចេះអីគ្រប់សពតែយ៉ាងបាទហើយបងអីវឌ្ឍនាគាត់ជាអ្នកតសេគាត់ដឹកនាំហើយខ្ញុំជាប់ចាំឲ្យពួកខ្ញុំបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចាំមិនភ្លេចទីគឺគាត់ពីរអ្នកដែលជាអ្នក បណ្ដោះបណ្ដាលពួកខ្ញុំនិយាយទៅមិនថាខ្ញុំមិនថាភរិយាខ្ញុំទេតែគាត់ដូចជាចំណងក្រោយទីហ្នឹងខ្ញុំមកខ្ញុំចូលខ្យគេទាំងអស់ហ្នឹងថាចូលខ្យគេបងហើយគាត់ហើយមិនចូលខ្យគេបងដោយសារពេលប៉ះកណ្ដឹងដែលចៃដន់នេះដោយសារគាត់គិតថាញ៉ាមានស្រីតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការរឹសអ្នកជំនាញស្រីម្នាក់ទៀតគាត់ចៃដន់ឯងគាត់ធ្លាប់ហៅគេមកសាយតែអត់ចុកចង់ថាគាត់អត់ស្លាញ់ស្រីហ្នឹងហើយបង
cất tê tha nâng ban cho crom nâng bởi xa mò bị bóng chết ta chiến chiến lên nhỉ nâng chết ta chiến chiến lên thông mà đa chẳng hắn á bỏ bê tử xa xùm lên tới cổ ngay nóng ở bên khơi nạn nái khơi giờ và mấy bóng này còn nơi nắng chung mùi bóng hoàn nà nó khơi đế hay con thuy sạp chung lên khơi đế bóng này bóng khơi quát cứ bóng ở chỗ chạy quát rồi mấy chân rồi chỉ vật bóng trẻ mò bị dương ả rõm bó dương á bê đẻ khơi nà kê màu chăm mơ dương xoăng dương tha u chênh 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 nâng hay dương hay bóng ở bê xa chung mì hay bóng có thể là u đã ba này không làn hơi hay cái nông mỏng quy tha ai kê ui sao kê nó chiếng bột ấy xài thả gác bông bông và na tha mình ấy bông là o tay quả khi đi chiếng xế bông lưu tưởng à đối tượng phèo pa bông pa bông ấy còn là kê tha chắc có cho nó nâng chè cái nâng bông bông và na cột nè cằn ụp cố hay nhôm nè sợi lệnh nhôm nè sợi lệnh như đây đầu tiên bị cột mà xa nâng sợi lệnh cột khẳng hay cả vì muốn mình quạt những sport đấy lấy sợi quạt cũ không tại sao quạt miền ở trường người ta sai chứ quạt tổ mà mình chỉ sport tôi đòi ngày nào cũng muốn sợi quạt trứng cũ không cũ là trứng bông vậy cái quạt ha hai đây mà ha mình up clang tại quạt ha chả được bông mà trôi chật nẹt màu cà bớt nẹt đã phần tụ mền tét cái bông mà nà cái bông đang thay quạt còn ta nẹt này không cầm phù về chỗ tất cả tăng hú bớt ô nẹt ô mền nè mà mình tôi dương chiến tôi phải dương chiến quạt nó chật tay bẹp mê là hết bẹp mê bông thấy kìa, ui thấy nó mà tập phép mê nó ใช่ใช่គាត់ថាអ៊ុយសែកសែកខ្លាសួរសែកសែករហូតសែកមីក្រូហ្វូនចៃតែយកអត់ចេះថ្នមណាចេះថ្នមទេ
microphone ໃສ່ ໄວ້ ນີ້ microphone ដាក់ ອັນຈັ່ງ ໂຊໂຊ ໄວ້ ນີ້ ສະເລງ ບາ ທໍາມະດາ ສະເລງ ຍັງ ໂຊ ອາດ ຍັງ ຖ້ອມ ຕຸກ ກໍ ກໍ ឲ្យ ຖອຍ ໄວ້ ນັ້ນ ຈະ ການ ປັດ ພໍ ຍົ້ມ ແນ່ record ສະເລງ ກໍ ພໍ ຈໍານ ນັ້ນ ບານ ບົງ ບັນນາ ບົງ ບັນນາ ກໍ ປັງຽນ ຍົ້ມ ໃຫ້ ກັນ ໝິດ ກັນ ອີ່ ເຈ ຖອດ ຈະ ອີ່ ຄົນ ອາດ ຈະ ໂດຍ ຈົ່ງ ກໍ ກໍ ບານ ນັ້ນ ນະ ນັ້ນ ໃຫ້ ໃຫ້ ໄປ ໃຫ້ ນີ້ ກໍ ນັ້ນ ກໍ ແມ່ນ ກໍ ອັດ ກໍ ທັງ ເມື່ອ ສະເລກ ສະຫຼອກ ຍົ້ມ ຈັ່ງ ນັ້ນ ນັ້ນ ບານ ຈໍ ຈຽງ ບານ ຈຽງ ໄດ້ ຄູ ມັນ ກຶດ ອີ່ ຈໍ ນີ້ ບາ ໄປ ທາງ ອາ ສະຫຼອກ ຈັ່ງ ຈະ ເມື່ອ ເມື່ອ ແລະຈັ່ງຈະເມື່ອເພິ່ນທອນໃຫ້ຈັ່ງເຖີບາໄປຈັ່ງນະໄປຕ້ອງຈັ່ງໃດໃຈກໍສອບຮຽສອບຈົ່ມປົບເລືອດຕາມປັດໃຈນະມີລູກມີກົ້ນຈັດມີເພິ່ນເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ໃຈກໍສອບຮຽສອບຈົ່ມປົບເລືອດຕາມປັດໃຈນະມີລູກມີກົ້ນຈັດມີເພິ່ນເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ໃຈກໍສອບຮຽສອບຈົ່ມປົບເລືອດຕາມປັດໃຈນະມີລູກມີກົ້ນຈັດມີເພິ່ນເຈົ້າເພິ່ນໄດ້ໃຈກໍສອບຮຽສອບຈົ່ມ
cài bây giờ chặt mới trong vậy ta dương như sao dương không bao lấy có đấy bây là quạt màu chụp dương như vậy ta có nói chuyện đua chứ vậy ta lúc sao vừa đi nữa ba đã tới nhóm cái ta hôm nay dùng được khâu chứ này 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 bữa sau na chia nhom nhom sải luôn ai vậy nè vậy xưa men vậy lên vậy men cũng mình vậy lên vậy chẳng á chỉ cái đăng là nhom bên song xa này đúng hay nhom thì on lắm thằng đó dương tôi khôn thích ban về từ đua chẳng á nè một ngày phỏ xa cho nó nó ngon lắm bông là tha ba tàu thôi chẳng miền sài hà thế chắc miền đôi nhom nó miền nào tàu thì khỏi rồi bà cho bên ông bông là tha chơi phim thằng mày bên đây quan vậy chẳng mày hiện thời chơi phim phim thay nóng của mẹ ông đi mẹ ông đi chơi tham bờ kê xuống kê phở đi chơi mấy kê phở ông chụp phở mấy kê đúng không chơi mà con chơi tê chơi mà con chơi tê OK, chưa mà đâu. Ngay đi bong miền bên bên mà này bay vậy này thằng à. Chà, tại khi con bà. Mong được pi đôi chưa bong nhom khơi đi mà đâu nó đi khi con phò đi miền đông hàng sao là bạn đài. Tầng pi nó ôn chưa chật. Tầng pi mà. Rom mà. Chưa chật rom ta. Bà. Đường này vậy bị ẹt chẳng không. Yeah. Bình chật đầu. Xong mới video tí này phù đi khi công văn nghe bên hiệp trăm video mà đài. Ấy dạ. Nò. Ấy dạ. Ồ, này tí pi. Nàng tí pi. Con tí pi. Tí pi. Tí pi. Tí pi. Tí pi. Tí pi. Tí bạn đấy cái bàn pin gì na pin tiền nó ngay nó nâng sờ lá ôi giời ôi giời ai ai bà thằng này ai cái chỗ ai mà tại anh ôi trời bị cái đông sao lại bạn mong ai chả vậy khi em sao vậy sai tôi tao mua chứ bà tâm đôi chỉ buôn cho nam mình một tuần buôn cho nam chắc bọn thông năng con mỏi sánh kháng sao lại bạn mỏi mình cùng đồng chắc ai quạt châu vậy vậy tới quạt đai tay cho bóng cứ thử ta quạt hiền sân tại bờ thà quạt sánh lúc muốn nâng đôi chỉ con phó cho bong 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 á quật bong ao là từ tua bà mà đong đài của quật miền khumui khumui bong nó bảo mán nè kêu cho chất khoảng bật bì thì ảnh chẳng á ao là mày tv mà đong đài tư nên ngay khi nên lạnh pê áo cả khi ấy còn nên ngay khi bà mà đong rồi phơ nè nó ngon vậy tới ở dương mình quật đấy trong vậy tha ở
đời xa nhom pin nhạc đời vốn trên nhạc sờ bạn sạp hay chứ cô nó bắt quát nhom ọt ta lấy bắt đầu từ lưỡi anh mui quạt sờ lại ấy quạt tên nằng ọt bắt đầu công tác đôi chờ phải giờ nhom còn dạy chẳng thầy ta quạt tìm mối rồi quạt điền tinh thần chẳng nữa công tác bắt quạt sờ lại nhé chúng ta chẳng pet pet chẳng sờ bạn chẳng ấy ọt bắt com người ta đại chẳng chẳng ấy tên nằng bà ấy quạt ọt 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 nị thì bà ọt đầm rầy thì bởi ta mua ngay ở bóng lột thác có quạt nơi tại bà tòa chịp sở lập bạc và mình business online của này anh đây bóng đáy có mình business cho nó trọng trên lửa bồn chứ chỉ tôi ta mình pê về liên mà anh sẽ mẹp cầu nơi tha nhưng ban chạy pê về liên mà anh sẽ mẹp cầu thì ta ở bóng hỏi ngay bàn bà ôn đài quạt chùi mờ chẳng ngắn lát tăng pin cột bóng tì pì mà đòn chẳng tới dân hiện hiện mình pê về liên tình bàn tay thời ta chùi mờ đài bùi dân côn nhưng chờ đài hay pê khá lạc đôi tha màu chẳng tới bóng vô tập nhà mà sân chẳng nó ai quạt chui mưa ao chẳng tới ngày gầm rạ chẳng tới khi từ lên tem mà dây tới bóng ban lại xa là ai chẳng tới ngày chẳng tê tại bữa thao bữa tham mền tên hướng khăm mê hướng cái ca te cư dương ở miền pê mà thấy buôn mau mỏng bàn tay xa dương miền quạt chui chẳng gầm rạ chẳng tới tụ quạt ở ban chui bóng máu cổ chúng các con phỏ bò thôn mục vi cái bạc làn hay mua bón hay quạt ai bạc làn bàn đòn chứng hay mua sấy bón quạt bạc làn hay bàn chứng quạt bàn chun tới bàn mua chun chân từ vì bàn chân đài và thà té cứ chọp ai sập bàn nâng từ cho đời lại chúng ta pê về lia đài đưa thà nom côn pê về lia ấy côn sao bóng thà là vội chứ phi chờ này cái nom côn trên khéo phi chờ quạt này chơi thà chọn giải thà pê khá dương ở chọp bộ ca nghe nhung cật thà pê khá mạ mà cốt có cốt là vô cho càng nghề online cốt phong hay càng nghề bị khác cốt là thọt ấy chẳng hay nhóm một dạng nhóm có cho càng nghề bây giờ thì vẫn nhóm phong chẳng bị chớn chun cốt bán ngày sai tất chẳng hết nữa chun từ xa tầm nơi từ ấy cho nó nắng kia ở mình cho nó nắng trong ngày tha ở xa được ai on ấy nữa các bài tè phong là ngày mà ai mà cầu ấy chẳng dương trẻ chun cốt từ không đấy nắng mặc muốn này đọc bài dương chập đây mà không bán sao bán đào sao bán đào chạy khá là hiên này hồi điện chạy nó khá nên bị ốp sốc hay trong từ nhằm ấy ấy vẫn ôi bà bá vậy tức đi nhà rõ bà bá chứ chạy đang ấy sở máy đi nhưng nam hiên tránh khá là không anh bảo thiên rục cả một bộ tẹo mặt bộ tẹo mặt bộ tẹo mặt bà lỡ cứ sủa là bộ mạch bà tê à lỡ cứ dương bên app app food panda chả cứ hà lỡ bên phụ hợp panda mà tiệt chắc mà đây hàng đặc kỳ chung lỡ bì à ha bọn bọn anh mình chắc mấy thăm mến thác khoản đặc mỏng mà hộp restaurant ấy à lỡ cứ mên tăng bì mạng nó không nâng tiệt bọn anh mà hộp lại bà lọc ấy bị order tam nâng mà sao mên phố ca bì mua rồi mên nó bì mốt này sai chứ nhưng cách thác khoản là dương cầm mỏng mà hộp ấy bà cầm mỏng tầm mà hộp của dương bạc tinh khường ấy mên thờ ấy hìa cho nó nâng đôi chìa mì chai vẫn được cầm mỏng ấy mỏng nhằm mà chắc là lớn miên មានអីអត់ដែរបងចា៎អូខេហើយសូវទៅបងដោយសារតាបញ្ហា COVID គឺបងប្អូនវិញគាត់ហ៊ានទៅ bọn bọn cho cái grocery and mall này máu bà phía nước cư nâng chai như shop from panda mart nhưng scroll đó chọn máu cư ở với you all nơi tầm định để dương trang tình nè cái nhé bà miên cục mốc tầng ngó miên tăng pi xong phải đẹp ra pra kương cosmetic ấy ấy cứ bay bòn một chuyện yeah xong khăn cứ chậm nay pi về lấy lươn trong tài sản sắp nổi tí đập mà đó là pi đẹp bóng ôn của móng háo cứ khang ở food panda đừng điệp chấm hết đặt ở đập tay trong tài sản sắp nổi tí chân dương ở trong bát thở tơ super thở khai ta bảo rắm khai tơ chlong rư cá ta cắt mà thôi không mày nè bà hay miên promotion ro sắp đà bóng ôn đứng cho tức cứ miên cả discount nữa chứ cứ mưa khơi phim tay mà đó bà lấy cả là nghe sruột bà vậy tới đó bây giờ đang ăn mùi tí đó cảm ơn đang là thầm mà bây giờ đang là thầm đang hộp thầm nào đặc biệt ban màu cam thiết đắng ta bắt đắng mềm nhóm đắng đắng đây nhưng mà đó là còn mọi người biết tham mi rồi cọc bay rồi thấy thầm đáp thì chạy chẳng gì đâu mà lớn miên nhưng mà bác khỏi nè, xa thầm hôm mà tia nhắm từ ai sẽ chân đang nhỏ chân mong chân cá, nơi tia nó nhóm miên ở cam thi chung mùi bóng bóng này thì tui chân á mong mà tình đọc cơ, tình đọc giúp đó nhưng mà xa bụng là quất, tình đọc giúp tình đọc giúp, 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 tình đọc giúp,
thằng bẹp cái cầm hôn phô xí bọc cầm hôn kia nữa ba ba cứ quát sở vi nhiều ban đo dục hay đôi bề khai nhầm chi màu bị thư ca chụp dục tức khinh bom bom phu bên nào quạt nơi tam pleasure quạt nơi rong trăm sở vi trăm bên này còn món cứ quạt sở vi ban lõi đắc lươn đo tè tiền ba ok trong bom bom lời nấy ai vừa ca tình nơi tụm nấy bay pon một chiêng xong rạp rạp tam là giờ panda mát đại bom bom còn ở châu được không airfood bên nào cho mày đón lọt mày đi ba ok ba cha là những dân tộc tuấn nà rụp hiệp và quạt nơi bị khmer nghe hì ấy cha miền bị khmer nghe miền tiệt cha ôi là bông bông đá được bông được thả mơ sao anh trai tiệt anh mơ sao này anh tiệt sần tiệt tiệt nhưng tha sấy mẹ nè bông đá thọ sồm san sồm san mà xong sồm tiệt tiệt bạn mới chưa bà ở đây đã trai im đong tiệt tiệt bá ở đăng hay mượn đăng ở đăng mền tại lấy nhung nhung để sao là nhung cái tham khăn sấy gọt pua chứ chung cái tham đai cho chọn nè ta cái tham bao đợt hà nhung cái tham bao đợt hà ok ta chết nước phải ôn phó tê không biết mấy về ai có hôm nên cái này nhung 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 cho năm năm mình nhung bao quạt cha tôi nhung gì thì đau mà cho năm mình năm thì nhung bao trái cứ đô một tam bị đau rồi rồi ôi sợ ăn kia. Ôi ăn đâu vậy Linh? Nó sport hot. Ôi ôi. Ơ một con đâu vậy nè. Ba. Tùm khác là đờ mi hủ anh phim. Nâng mày. Cái gì vậy? Nick mà score rồi chứ ta. Nick score lại. Mà mà. Cho nó cái này chấm tung. Cho nó ăn nó sport nó chạy nhặt toan nè. Xô nhom mà sport nó chạy nhặt toan mà. Cứ đâu vô vậy? Cứ đập kẹt thằng này. Ha, cho nó là nó cái này hiểu cái ai bỏ. Khuôn ai thằng. Khuôn ai thằng ơ. Khoản hai bong cho chất mờn. Chất sợ ai ấy. Phía chân cứ khuôn ai thằng ơ. Chào nè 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 nè. Ôi dồi ôi. Con phân là đại. Nên đại vô thật là tha nó chân chân nè. Ê chân ca sợ khai bị khám anh. Nhưng ta bôi mục lắm rồi. Ôi dồi. Nị tăng vô màn chăm không? Rụp mình nâng. Nè bằng đại tích tích vậy. Bốn chân bốn chân bốn chân năm bốn bảy chân năm ấy bảy chân năm bốn chân năm chân nó nước mắt xê li ông bắn bòn nó thoải mái đó khi ông nó vậy chân nó nước chơi mạ chân nó nước chân nó nhóm trăm ban đường ấy đường máy cá trăm ba chơi chân nó nhóm bắn môn nhóm tích ba giờ anh trăm mở máy cá ở Soviet á ba nâng ngày sọ cái chân hay mạ nhóm nó còn lăn máy cá đang pe tục sọ nhóm nó đang chăng con mày cá đã con không được đấy một chỗ vậy nè ba đi chơi một đá tí tí này ô đi cho nó sợ đây đi sợ sợ mồm mồm ba ơi rồi vậy tôi sợ chân là hơn sợ sợ chân mồm mồm à ô sợ mồm mồm slow cho nó nữa cái thà nhung mền côn mai đi từ nay nó từ chụp sọ po chân po ngay ba nét như này không ai luôn đi nét chân lắm con sải nhá bỏ chân lắm con sải nâng ngay là phải chân nè nó phúm hay chân nón nó về sủi lên chơi nó còn phúm nó miên tại nhom mà nè ấy mà phúm phúm nó miên tại nhom không ấy nhá rồi đó bây mà phúm vô tới nè nó kiểu về sủi nhá cái này nè ấy nè thọt chặt cây nhom có chân này thọt chặt cây sờ mượn là đi đâu ấy chào tại hưởng thọt chặt cây mua mẹ đưa so nó phẩm nhom hụt cái thọt chặt cây mông tự tu chào bà ấy dạ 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 mà mà ô mà bông xa đó nè trong bằng câu mà xa ăn bà ấy dạ đi không có đây nè score bên đồng đi bà ok bà ô mình thò mình đàn em mơ rồi mình mày ta bắt bấm mơ bông thằng pi hủ pi mày mày nơi tuổi túi cho mơ ở sân score này cứ khóc lại pi ở đài kiểu xem sáng pi mày mất tay một mất năng mỏng ta bóng cứ plap đầu về để cho sợ bạn bị chấm tốn tới chấm sen tại mà đó vì các vị thí sinh fan số một con mình chào với thầm này các vị thí số một con trở lại Gatsby Gatsby miền bắc tập hợp các prophet sản phẩm bảo toàn sớm mai Gatsby sẽ rộp hiệp sản phẩm một phần sản phẩm nè Bifesta tập trung kinh doanh một vị protein Japan thanh niên này nằm trong kinh doanh hàng một vị Italy tăng đại Italy 100% thanh niên này kinh doanh hàng lồng đập áp thị trường số một con trở lại Food Panda nằm ở phía bờ bắc chấm muối nâng tầm lên prapra chạm thái rồi hỗ trợ bay pon một chiến chấm muối nâng sản phẩm được chuyển chuyển cầm tài 30 nít chai hạ chiếc chúng ta đo lỏ bây giờ này cốt lục nè CCY bắt đầu phát thải ra sản phẩm để chú ý nè sản phẩm menu group way tóc pizza Sri Phan sản lành Sri Phan quan trọng tật thông chiếc Sri Phan Lava Con passion for fashion chúng ta có sống một con Lava Con để bạn ổn thầm sản phẩm sản phẩm chúng ta group cao về thì lúc nãy trong mạng sản phẩm đã sản phẩm bài bình dụ với toàn sản phẩm group style group mode mình là Lava Con ok nghe em trong số hi lại đi môi tha là việc lạc nạc hay dương cùng bông ra là bầy bên nó cứ bông ra là bầy khăn á mà nghĩa sẽ cả bên nó mới có sắc sắc hay chọc chẳng với bẹp bọn nâng ca chúc bọc nhóm nâng ở nhóm trang bàn cái bề để cho nam pi pon đọc nó nhôm chỉ mỗi nâng mà đại thùng mà nhôm chỉ mà đại thùng bỏ bốn nhôm này dương chặt đam phư chặt đam điệp chòm
ở chợ đã trôi vậy lụa và làm lấy than nơi sản lượng là pi dương nấc ba ba hay trong cả nấc nhung thì mỗi thứ ca giúp của nhung bao bón cháo hay dạng cho nó nấc nhung mà thử chuột ca ngày giờ mỗi cứ nhung thưa chỉ còn lắng nơi khang một đặt tinh tế dương nấc ba ba và nhung cho thưa ca nằng bệnh bàn phải chụp mũi cho năm này ba cái bàn bả từ hay bả to mà nấc cứ dương chuột nằng hưởng ở chợ đã trôi đem rồi dương lụa te dương nhập cho một căn cùng một luồng te o ba còn bị bọn đỏ mỏi trắng về lý về dương meta nơi đầu miên là cái gặp ở dương từ chơi riêng được cộng lại từ cảm ấy ha cộng tay dương âm tên chun quạt thì bôi cho nó nắng bài rồi mềm tên tới cho nó nắng nhung thầm tại chia bật thiên phần này lụi bài hay lâu đó là bộ nhung áp đặt quần anh từ nhung ở ai cục crong xong nòng bàn từ từ cho mùi đang cầm hôn bỏ hôn sẽ nhung nâng bộ rãi dưới thật thà lấy nó gì bà mấy đem bông chùm nuôi anh về để chạp ra khai để chia business home bà rãi dưới tới bà ở đây bông mình muốn cứ chơi ra dùm riêng ấy chẳng nữa bà vì bên dưới tới vì và bà toàn tha ở tí muối giờ vậy vậy cứ dương ở tới riêng trong dương prà cặp mình muốn dương prà cuộc bà dương tài vì ta hà sẽ rồi hà sẽ rồi nghiệp sập bạ dương được cô của gia dương những lời nói dương đang đã sang tầm rồi rồi thà vì cô ta thom la dương phải giặt dương phải giặt vì cô tiền ca chân nai chân nốt xem xét hay đang mùi tiết lương đã bọt đấy cứ đẹp con đường covid chẳng dương đắng ngay mình men tháp ở tây dương ấy lô cứ thẹn sẽ tới cái thằng chẳng miền tây bờ dương mình thứ bộc lực bờ dương hay đang ở nhẹ đây này cùng có dương ta quạt đường ruột bạc mình chẳng bờ dương mình thứ dương bàn tới đòi cam cô phong đòi bộc dương tu tư phong đang dương bàn cho ruột một thả bạc phong đang bay ở miền tây dương mình định đua tam phim cá nữa tay của bạc quất chỉ của bạc men tay bông để cắt quạt mũi thà vì môn để thà vừa chia tiền là vậy, tiền tiền ấy chẳng hạn á, bông có chỗ bàn chỗ thừa ca và hai chị mà chăn nam đài, mà chăn nam đài, môn gì đúng môn chỗ phật ca mà lại xong về hàng mía, trà rồi chân tức chỗ thừa ca tức gì mà tôi tới nhiều để quạt mà tinh tiền anh á, pe để dương bông tài hiệu hộp hẹp quạt anh chẳng quạt, sắp hai bàn tay quạt chân nam dương, thì mỗi bông dày, pe nào bông dày tức chúng ta chỉ làm một cái và dễ yêu tới cũng bằng bạn được bằng để cho miệng như tôi tham em bằng hay còn đặt sai cái thùa bằng nè bằng cột cung nè seller nơi khang cồn chân bằng quay mùi phụ qua tầng hoa khnì hay thưa cả ba mươi chín năm mà vậy tới sầm nua đại đại là bằng đẹp nè đẹp bằng cái kia ơi mà tới lụa cả tiếng đẹp bờ mà nè mà xua thì hướng chiếc dương lũ tiếc thì giống thế mà tiên là bót thì xua thắng tiền hắn sang sang dạng tiền của má cái đấy mạch bằng mà ông rạ cái dân nhà mạch con xua sẽ phải ô xua bà ta con xua tình xe bọn cá trên bọt mấy tên mình tạo bông cực nên cứ cái nắc bông tưởng mình tưởng mẹ cho bọn ấy mình cùng rốn tha nâng trong tổ lập cho mọi vị sai sẽ là bạn mình ắt đọc bây bằng pin bằng nón fan fan bọn dương ắt bông vậy tới bông nâng chia diêm quạt cho ngày đồng lực bật thì môn bọc quạt bởi là bởi đây xa thì môi cả trong tục là đại ai côn mơ đại nè mà pa miền bọt trong miền là bởi đại bọn ôn dương cái tôi score đôi tuần anh vậy mình ha đôi trong trong riêng ev anh chẳng ngay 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 chẳng ai quạt tục tục chỉ ai xa ai côn mơ con cha của bèn tích tết bấy hay là vậy tới những trẻ tròn còn tay thì môi dương bé lắc cất á bởi dương mà chân chiềng vĩnh mách nó ở cái nơi chạm dương ớt nó cái nó sao lấy dương ớt nó cái chân miếng ớt này nó cứ chỉ ca bất cứ dương thử đặt ở nhà xuống luôn ai chẳng nâng này cho bà lấy miền nát chân nón bờ mềm tên chân nón đôi chai chân nón bóng nơi lơ ấy chứ mình khỏi khỏi tết khlam ớt score không muốn đáy cũng đáy ớt đăng chiếng bọt ớt đăng tỉ nâng này hãy bờ xin là dương chiếng coi dương đầm rơi ta đôi ta chân nón chai chân nón ấy để score bóng này nâng này chân nón nón khi nâng cũng đáy đắng đấy chăm bớ chứng fan fan của rong chăm bớ đấy ở ngày đông tranh nào ở đây mới chia riêng bài chụp chia riêng miền miền fan fan chớn còn sâu còn trên sân ông po chẳng hết nữa hay lấy mình những bạn sập chụp mùi cục liền gì vậy hiệp trăm lên thứ mấy hiệp trăm thứ acoustic thứ ấy chứ còn âm vi tục bọt chả chả bên bà chẳng miền plan mùi cục liền miền miền cái chơi xong cục liền đạm bọt đó làm lật cái đường sao vậy đó ba à lấy đồng lực chung xong chia request nè xong mà mùi cha thôi à mùi cha à mùi cha hay pe ót trăm bà rô lên đây nhung miên grau khe ai tiết hay mình chọc lửa mấy tầm miên ai cái tiếng tiếng tầm miên này đây chọc lửa tiếng này ôi càng cồng càng nghe miên khăn cái pe chỉ nó rap nước mong là tha rap nhạc sạc hay là ót trăm nè à tên miên miên ai mơ bà
Ok ta, 1, 2, 7. Ừ. Yeah, yeah. Nè, nghe nhé, xong cuộc play của Play Mama nè. Bắt nên là vậy hết á. Ê, lưu lấy cho hòa mọi người nè. Làm cho hòa mắm không? Làm hòa mắm. Trong mươi cái đảo, khi bên đã chả ta mùi chá, bên đi ôn ở tì ná, chỉ bà cũng phong thơ vầy. Đăng tình, snap hai rô sợi đây, snap mong. Đăng cái đánh từ chìa, snap hai chặt nâng chất. Ôi ta mùi chá, bên đi ôn ôn khăn nắng, mong đã chất nhà lý khách. Rai rập, tì đuông chất bất tha bom, snap nâng bình nơi nồng á rộm. Mỗi ngày du đội mỗi năm, bóng trăm ỏi ôn to vinh. Mình khơi đường xài tổ mơ đình, tuân từng trăm trăm lời xây. Chớ bà sân bàn chuồn chi bá nơi khả nồng chánh đa ô cây. Snai hà, mình rõ cả nơi chạy thoái. Mình thuấy cả nơi tay mai đôi nhìn. คือ 45 bọn đấy cho mà phay pi mà phay mui phay pi chân nắm bà ủa thế không ai cho nó ăn cái gì tên bồng nhom bảy bảy em mưa rep trai ắt lấy em cho rep cho nó mẹ đen sa mẹ sa mẹ sa ok ok các bạn ba mui chân nắm tên cho nó người tên nắm tên là bảy yeah yeah các bạn này các bạn không ai hiểu nè mấy bạn không hiểu nè bạn này các bạn thủ đi tới cứ ok mỏ còn gì nữa mui chân mong cho chiến nè, chơi chiến nè, chơi chiến nè. Ta mùi chá, về đi ôn này thì nói chỉ bà trong phong phơ vầy. Chiến nè, mà tay rụt xe đi xe mong. Hẹn cái đây thì chỉ xe hạ chặt nâng chất. Ta mùi chá, về đi nâng còn lăng nốt mong đã chất nha lý. Vì đường chất vấn, ta bố xe nâng. ចូលរួមមកគុណបងដែរហើយថ្ងៃនេះគឺថាអត់បំណងថាចូលទេតែយ៉ាងណាក៏បញ្ចប់កម្មវិធីរបស់យើងនៅដល់ចប់បាទបាទបាទបាទចង់ឲ្យគូតារាចម្រៀងដ៏ស្វីតទាំងពីរមានពីពីអីទៅកាន់បងប្អូននៅតែគ្រប់គ្រងខាប់ផងអ្នកទាំងពីរសូមជ័យបាទសំខាន់នឹងខ្ញុំសូមអរគុណដល់បងប្អូនចា៎បានថាជាពិធីករទាំងបីចា៎ហើយនឹងដល់ក្រុមការងារទាំងអស់ចា៎ដែលបានគាត់ថាផ្ដល់ជាកិត្តិយសសម្រាប់ រូបបងហើយនៅសាមីហើយនឹងនិយាយរួមទៅសិល្បករសិល្ពកម្មនេះយើងជាច្រើនរូបចា៎ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់បងប្អូនចា៎ហើយកម្មវិធីនេះល្អហើយសុវ័យទៀតចា៎ហើយបានចង់និយាយថាញ៉ៃរឿងអតីតពីមុនមកចា៎ពួកបងប្អូនចា៎គាត់បានរំលឹកពីយើងអញ្ចឹងណាចា៎ហើយអរគុណដល់ទនិកជនទាំងអស់ដែលគាត់បានគ្រប់គ្រងដល់កម្មវិធីបងប្អូនចា៎រីហ្វាន់ហើយជូនពរដល់ក្រុមការងារនិងបងប្អូនទាំងបីហើយនឹងជូនពរដល់បងប្អូនទាំងអស់ទទួល
បងដែតបាទបាទខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់កម្មវិធី Sri Fun ផងដែរពីព្រោះថាថ្ងៃនេះជូនពាក្យាមកទេបាទមែនតើខ្ញុំ
chỉ mỗi con bóng mưa là hột tăng chỉ món chỉ ra mọi người thông minh mọi ấy sao ra thông minh có đây cam thi ao tầm mưa đang ở sai mưa vậy tới ở cam thi ở Stefan bật chỉ cam thi môi để thưa ở rong bóng ôn đi tha pê khác quạt smoke smile bên này bên đây mọi cái mưa tết đi quạt bay hay pê khác và buôn quạt kia nhưng mưa này anh em sai anh này chứ mà dáng chỉ sao được dụng ดูยุคมันมาเลยเออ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 เ
អូបធំធំដោយ Gatsby ថ្មីសម្បូរទឹកដល់ខ្លួន Gatsby Shocking Ice Fail កំពុងសម្អាតទ្វេដងកម្ចាត់បាក់តេរីដែលជាមូលហេតុបណ្ដាលមានក្លិនខ្លួនត្រជាស្រស់ស្រាយបានយូរជាគ្រឿងសម្អាងពីFestaមកពីប្រទេសជប៉ុន ក្រុមហ៊ុនថានីដានីមានលក់គ្រឿងសង្ហារឹមប្រណិតផ្លៃថ្នូរលំដាប់អភិជនលំចូលពីប្រទេសអ៊ីតាលីថានីដានីគ្រឿងសង្ហារឹមប្រណិតលំដាប់អភិជនបង្កើនអត្តន័យរៀងរាល់ថ្ងៃជាមួយFood Panda សិភើឆៃហា ប្រភេទ 160 ទំព័រនិង 200 ទំព័រមានការអាប់ដេតដំឡើងកម្រាស់សន្លឹកពី 60 GSM ទៅ 70 GSM ធ្វើឲ្យក្រដាស់មានសភាពរលោងក្រាស់ក្រឡាភ្លឺច្បាស់ងាយស្រួលសរសេរជាងមុនមិនដានមិនរើសបិចឆៃហាជាជំរឿនដ៏ល្អដើម្បីអនាគតលោកអ្នកសហការឧបត្ថម្ភដោយ Kenichi Collagen Fiber មួយថ្ងៃមួយកញ្ចប់ដើម្បីស្បែកភ្លឺថ្លាក្បាលពោះរៀបស្មើគ្រប់ស្ទាយគ្រប់ម៉ូដសម្រាប់បរិសុទ្ធទាន់សម័យមាននៅ Lavacon ទឹកធម្មជាតិស្រីហ្វានល្អបំផុតសម្រាប់សុខភាពនិងរាងកាយអាចឆុងទឹកដោះគោបាន